Zaśpiewał George Ezra. RMF Max to jego shotgun za nami, a my przypominamy dziś jeszcze tego piątkowego popołudnia. RMF Max czeka na was 300 zł w zabawie. Co tak robi? Możecie ustrzelić taką kasę, tylko najpierw nam jeszcze napiszcie, na co byście ją wydali. W SMS-ie na numer 3001 wystarczy nam to napisać. To jest jednocześnie zgłoszenie do naszego konkursu. 3001, na co przeznaczylibyście 300 zł od RMF Max? Dajcie znać już teraz, bo właśnie tak możecie wejść do wielkiego finału. W finale po 14 natomiast trzeba będzie zmierzyć się z naszą dźwiękową zagadką i na jej podstawie dojść do tego, u kogo dzisiaj jesteśmy w pracy. 3001, na co wydalibyście 300? Dajcie znać już teraz i posłuchajcie naszego dzisiejszego dźwięku zagadki. Jeszcze raz, bo to krótki dźwięk. No, u kogo dzisiaj jesteśmy w robocie? Kto wie, niech szybciusieńko pisze do nas SMS-a na numer 3001. Na co wydalibyście 300 zł, które dzisiaj jest szansa, że wyciągniecie od nas. Po 14 wielki finał zabawy. Co tak robi? Reklama. W McDonald's mam elastyczny czas pracy. Jak się pracuje z młodymi? Sama czuję się przy nich młodo. Czuję się bezpiecznie, bo mam umowę na czas nieokreślony. Pomagamy sobie w każdej sytuacji. Jest tu bardzo rodzinnie. Czuję się, jakbym była w domu. Dołącz do McDonald's. Oferujemy elastyczny grafik, skrajny zespół, umowę o pracę, stabilne zarobki, szanse rozwoju i dużo więcej. Dlaczego dobrze jest zajrzeć do Carrefour akurat w weekend? Do Carrefour zawsze dobrze jest zajrzeć, ale w ten weekend rzuci Black Friday. Odkurzacz pionowy Klino tylko 199, a not kurielowo 15,6 cala 999. Carrefour, wszyscy zasługujemy na najlepsze. To co myśleliście? Panie prezesie, Skoda daje przedsiębiorcom leasing 101%, a myśleliśmy, że 103 to dobra oferta. Niedobrze. Co jeszcze? No, jest cała masa plusów tego leasingu w Skodzie. Wymieniać? To koniec wymiany. Jeżeli coś wymieniać, to auto, a to leasingowane w Skodzie. 100% to tylko część zalet, jakie mamy dla przedsiębiorców. Sprawdź na skodaauto.pl i w salonach Skody. Fakty są takie. Za wysyłanie maili nie płacisz. Za wyszukiwanie informacji w internecie nie płacisz. A płacisz za wystawianie faktur. Przecież za wystawianie i wysyłanie faktur się nie płaci. Już teraz załóż konto w chmurze faktur. Wystawiaj i wysyłaj faktury za darmo i bez limitów. Chmurafaktur.pl. Twoja darmowa platforma do zarządzania fakturami. Wejdź i załóż konto na chmurafaktur.pl. Kto ma gumę do życia? To smakuje. Dużo świeżo i tanio. Na ryneczku Lidla. Bo już teraz zielone awokado 44% taniej, 2,79 za sztukę. I czerwona papryka 31% taniej, 4,79 za kilogram. Ryneczek Lidla po prostu świeżo. A ja okazję na 35 liter. To co?
przebieg.